Siri sains alam gaib. Wabak coronavirus atau COVID-19 ini sudah merebak begitu luas ke seluruh dunia dan mendatangkan kesan begitu besar kepada ekonomi dunia. Di Kuwait pada Jumaat lepas, penduduk Kuwait disuruh solat zuhur di rumah dan tidak melakukan solat Jumaat sehingga muazzin melaungkan azan yang berbeza dari kebiasaannya. Di Mekah pula, jemaah luar yang mahu melakukan ibadah umrah tidak diizinkan masuk ke tanah haram, menyebabkan Masjidil Haram dan Masjid Nabawi lengang. Kesan terhadap ekonomi dunia lebih lagi lah. Berikut ini paparan video yang menunjukkan laungan azan yang berbeza dari kebiasaan di salah satu masjid di Kuwait. Si muazzin tersedu-sedu sewaktu melaungkan bahagian akhir azan tersebut. Jagat media sosial kini tengah dihebohkan dengan beredarnya sebuah video rekaman azan di Kuwait. Dalam rekaman itu terdengar suara muazzin menangis saat melantunkan azan dan melafalkan ucapan yang berbeda, yaitu dengan meminta umat untuk sholat di kendaraan dan di rumah masing-masing. Kalimat hayya 'ala sholah diubah menjadi 'ala shollu fi rihalikum, shollu fi buyutikum. Ini pula adalah paparan video yang menunjukkan keadaan Masjidil Haram Mekah yang lengang sekali akibat tindakan kerajaan Arab Saudi yang menutup kemasukan jemaah umrah dari luar negara bagi membendung dari merebaknya penyakit coronavirus. Abah yang biasanya ramai dengan jamaah saat ini terlihat lengang. Dan kerajaan Arab Saudi pun menutup Masjidil Haram untuk meminimalisir penyebaran virus corona. Situs suci Masjidil Haram di Mekah kosong saat salat Jumat dalam ilustrasi dramatis perjuangan Arab Saudi untuk menghentikan penyebaran virus corona baru. Video menunjukkan masjid yang berisi Ka'bah seluruhnya kosong, kecuali untuk staf keamanan dan pemeliharaan. Arab Saudi pada hari Rabu lalu memutuskan untuk memblokir akses di situs itu untuk memperluas langkahnya pekan lalu untuk menghentikan orang asing mengunjungi Mekah dan Madinah. Kesan COVID-19 pada indeks bursa saham dunia dan harga minyak. Kita dapat lihat bagaimana indeks bursa saham menjunam. Ini di Malaysia menjunam turun begitu jauh sekali. Di Amerika lagi teruk dia punya kejatuhannya. Di Singapura juga jatuh dan ini di Indonesia pun turut jatuh. Ini semua disebabkan oleh penyebaran COVID-19 ini. Harga minyak pula, harga minyak mentah jatuh dari USD 60 kepada USD 30 sekarang ni. Ini adalah kes COVID-19 di beberapa negara di dunia. Di negeri China ini pada 14 bulan 3 14 bulan Mac. Di negeri China sudah 80,000 lebih dan kematian 3,000 lebih. Di Itali 17,000 lebih, kematian 1,200 lebih. Iran 12,000 lebih, kematian sudah 600 lebih. Di Malaysia sudah 238 tetapi belum ada lagi kematian. Jadi inilah data-data dari luar negara. USA sudah ada 2,340 kes dan ada 50 kematian di sana. Jadi memang sudah menyebar luas ke seluruh dunia. Punca wabak coronavirus COVID-19.
Wabak coronavirus ini bermula di Wuhan, China, di mana kini ada 80,824 kes dengan 3,189 kematian di negeri China sahaja. Ini diikuti oleh Itali dengan 17,640 kes dengan 1,266 kematian dan Iran dengan 12,279 kes dengan 611 kematian. Di negara-negara lain, kes tersebut semakin meningkat. Ramai berpendapat bahawa wabak coronavirus di China ini adalah sebagai balasan tunai dari Allah SWT akibat kesombongan pemimpin China Xi Jinping yang berucap dalam hari ulang tahun ke-70 yang menyatakan bahawa tidak ada kekuatan yang boleh menghentikan kemarahan China. Itu pernyataan sombong pemimpin China lah sewaktu menyambut hari ulang tahun yang ke-70 Republik Rakyat China. Pihak Israel pula menyatakan bahawa virus tersebut adalah bikinan China sendiri, iaitu sebagai sebuah senjata biologis yang dibangun di makmal yang terletak di Wuhan. Kemudian berlaku kebocoran di makmal tersebut sehingga dalam masa yang singkat keseluruhan bandar Wuhan dikarantin. Ada pula yang berpendapat bahawa virus corona ini bikinan pihak Illuminati yang mahukan agar penduduk dunia menjadi hanya 500 juta sahaja pada tahun 2020 dari jumlah sekarang yang sudah melebihi 7 bilion. Ini paparan yang membincangkan tuduhan Israel yang menyatakan bahawa virus ini adalah bikinan China di makmal di Wuhan dan berlaku kebocoran di makmal tersebut. Ada komentar dari pakar senjata tentang pernyataan Israel ini. Apa yang disampaikan oleh intelijen Israel ini bahwa virus corona ini merupakan senjata biologis yang bocor dari sebuah lab di Wuhan. Jadi yang namanya percobaan, namanya penelitian, kan tidak ada penelitian yang 100% itu aman, secure. Bisa saja itu terjadi kekeliruan atau si virus ini mungkin lebih kecil dari filter-filter yang disiapkan saat itu. Dia namanya percobaan, kan kita tidak tahu seperti apa. Jadi dia lepas saja dari filter-filternya ini. Mungkin filternya 1 mikron, dia 1/2 mikron yang lepas. Mungkin anaknya atau apanya yang lepas, kemudian dia berinkubasi atau dia beranak di alam yang lain. Nanti kita tidak tahu, namanya baru percobaan. Tapi tidak akan pernah bisa dibuktikan ketika ini memang bagian dari lab yang bocor. Oh ya, tidak bisa. Itu tidak akan pernah dibuktikan. Kita lihat aja hasilnya, tapi mau dibuktikan bahwa ini bocor dari lab A, B, C, D, itu tidak bisa. Sejauh mana kebenaran apa yang disampaikan oleh intelijen Israel terkait ini? Kita lihat aja hasilnya. Kan bisa dilihat dari hasilnya. Bagaimana dalam waktu singkat satu kota ditutup, Wuhan. Ditutup, habis. Diisolasi dari sekeliling. Artinya apa? Ada kekhawatiran yang datang yang di dalam kota ini, apabila kota ini tidak ditutup, dia akan menyebar dengan secepatnya dan akan menjadi ancaman terhadap dunia. Ini paparan video yang membincangkan tentang hasrat Illuminati agar penduduk dunia tinggal 500 juta pada tahun 2022. Jadi virus corona ini adalah bikinan mereka untuk hasrat tersebut, di samping melumpuhkan ekonomi China, musuh ekonomi mereka. Apa kata mereka? Yang membuat virus corona ini adalah Illuminati. Mereka yang menciptakannya dan mereka sudah merancangnya, dan kita sudah tahu semua Illuminati dan Freemasonry punya program 2022. Jumlah populasi manusia di muka bumi ini hanya 500 juta saja boleh lagi masih hidup. Berarti selebihnya harus mati. Lalu kata setan itu, kami yang bertugas untuk menyebarluaskannya. Teringat oleh saya hadis Nabi, la dua, tidak ada satupun penyakit menular yang menular dengan sendirinya. Ternyata penyakit menular itu penularannya adalah bantuan jin dan setan. Ini pula pernyataan Ustaz Danu tentang penglibatan jin dalam penyebaran virus corona ini. Saya itu selalu berpikir, saya berpikir virus itu yang mengendalikan itu. Sebenarnya tetap ada jin yang mengendalikan virus. Di dalam virus itu. Ya. Dan jin itu ada utusan dari Allah Ta'ala. Dan ini utusan ini yang menggerakkan yang tidak akan mampu didobrak oleh obat. Makanya kan ada orang yang sakit, kadang diberi obat apapun, nggak bisa. Nah ini karena ada yang menggerakkan utusan dari Allah Ta'ala. Jadi musibah itu, wabah itu yang menggerakkan Allah, dan di situ ada utusan, banyak utusan. Dan itu memang sudah beberapa bulan atau beberapa tahun
Allah itu sudah menurunkan itu. Karena orang-orang di situ menurut Allah ya menurut Allah. Ini orang kayaknya nggak bisa dikasih makhluk. Kayaknya kali ya saya nggak ngerti. Ada hal yang harus dibenahi. Ada akhlak yang harus dibenahi di apa namanya di lingkungan tersebut, utama yang merasa dia lebih hebat di dunia atau nggak ada, tetap masih ada hebat Allah, masih ada hebatnya Allah gitu. Sampai ke Penglibatan jin dalam penyebaran coronavirus COVID-19. Terdapat pengakuan pihak jin yang terlibat dalam penyebaran coronavirus seperti di dalam pernyataan Ustaz Zulkifli Ahmad Ali dalam cuplikan video sebelum ini. Ustaz Zulkifli menyambung bahawa ini bertepatan dengan sebuah hadis yang turut diperkatakan di dalam video tersebut. Pendapat ini disokong oleh pernyataan Ustaz Danu yang menyatakan bahawa jin yang dikendalikan oleh utusan bertumpang pada virus yang sedia ada untuk menyebarkan penyakit coronavirus COVID-19 ini. Ada juga yang berpendapat bahawa virus corona itu sendiri adalah jin. Itu seperti yang terdapat di dalam Facebook Surah Bil Al-Hasan. Virus adalah spesies jin bersifat syaitan. Ia adalah salah satu dari spesies jin yang bersifat syaitan, jahat dan derhaka. Ini dinyatakan di dalam Facebook Surah Bil Al-Hasan. Bila demikian, jelas kepada kita ada penglibatan makhluk jin dalam wabak coronavirus ini. Jika demikian, akan ada makhluk jin di dalam tubuh pesakit coronavirus ini tentunya. Jika kita ambil bahasan di dalam video-video sebelum ini, tidak mustahil jika dilakukan ujian MRI atau magnetic resonance imaging kepada pesakit coronavirus ini, ada kemungkinan akan muncul wajah misteri dalam image MRI pesakit tersebut seperti pada pesakit-pesakit yang sebelum ini dibincangkan. Ini video yang pertama ya, muka hantu bertanduk dalam gambar X-ray. Ini dalam video tersebut diceritakan tentang kisah Gloria Hannigan ini yang menghidap penyakit kanser payudara yang dah tahap 4. Jadi pada bila diambil X-ray pada wanita tersebut ya, sebelum melakukan operasi ya, pembedahan, terdapat muka hantulah di tulang belakang beliau. Ini hasil daripada ujian X-ray. Ini image X-ray yang ini. Ini X-ray filem dia, dan yang gambar yang ini dibesarkan jadi macam ni. Ini cerita ni muncul di dalam Weekly World News keluaran 18 Mei 1993 terbitan di Kanada. Ini radiologi sendiri pun terkejut dengan kewujudan gambar makhluk ini. Ini dibincangkan, kes ini dibincangkan di dalam video yang ini, berdurasi 5 minit 54 saat lah. Muka hantu bertanduk dalam gambar X-ray. Itulah itu ya, itunya. Okey. Ini pula video kedua yang membincangkan tentang kewujudan makhluk gaib ya, hantulah, muka hantu pada tubuh pesakit slip disc. Ini di dalam sini ni dibincangkan, dalam video ini dibincangkan dua kes slip disc di L4 dan juga C6, tapi yang ini adalah pada L4. Jadi nampak ni gambar ni kan ya. Dengan bantuan ini kemudiannya pesakit ini dirujukkan kepada pengamal perubatan Islam dan tradisional, dapat disembuhkan lah. Tentulah dengan bantuan pengamal perubatan tersebut. Pasal pihak doktor mencadangkan untuk dioperasi, tetapi risikonya 50-50. Pesakit tidak mahu menerima mengambil berbuat operasi, mengambil tawaran doktor itu. Jadi dia cenderung untuk pergi berubat dengan pengamal perubatan Islam dan tradisional. Akhirnya beliau jadi sihat. Alhamdulillah. Ini video yang ketiga berdurasi 7 minit 11 saat. Gambar hantu dalam data MRI pesakit-pesakit yang berbagai. Ini dalam video ni dibincangkan beberapa pesakit lah. Beberapa pesakit macam yang ini pesakit yang kena sihir. Semana boleh ada muka orang di dalam image MRI pesakit tersebut, mangsa sihir tersebut. Ni kan muka orang yang menghadap ke kiri, yang ni muka orang menghadap ke kanan pada tempat yang sama. Yang ini pula ni orang yang menghadapi masalah di tulang belakang.
ada gambar. Kalau diperhati betul-betul nampak gambar. Yang ini orang yang kena kanser. Macam mana boleh ada gambar macam ini di tulang belakangnya. Kalau yang tadi gambar bertanduk, yang ini tak. Ini ada ala-ala apa tu, Raja Fir'aun lah. Ni kan dia punya topeng Raja Fir'aun. Ni macam dia punya tangan yang gitu kan. Ini kepala dia bertopeng ala Fir'aun. Zaman di mana apa tu sihir begitu berleluasa sekali zaman Nabi Musa. Yang ini pula adalah gambar pesakit kanser juga, tapi kanser hati. Nampak ni. Jadi ada muka beginilah. Ini dibincangkan di dalam video gambar hantu dalam data MRI pesakit yang berbagai. Okay. Jadi kesimpulannya, kesan wabak coronavirus COVID-19 ini telah dirasai di serata dunia, termasuk kesan terhadap ekonomi. Kita dapat lihat harga minyak jatuh, lepas tu bursa saham di seluruh dunia merudum, gitu kesannya terhadap ekonomi dunia. Yalah, segala aktiviti penerbangan sangat terkesan waktu ini kan. Mengenai punca wabak tersebut, ada pendapat yang berbagai mengenainya. Ada yang kata ia adalah pembalasan dari Allah terhadap kesombongan pemimpin China dalam ucapan sebab tu hari ulang tahun yang ke berapa tadi, ke-70 macam itulah. Bahawa China ni dah tak ada kuasa yang boleh menggugat kemarahan mereka lah gitu. Ada yang kata ia adalah senjata biologis bikinan China sendiri tetapi berlaku kepecuran dalam amal mereka. Ada yang kata ia bikinan pihak Illuminati untuk mengurangkan penduduk dunia dan melumpuhkan ekonomi China, musuh dagangannya. Ada pendapat yang agak kuat juga sehingga disokong oleh sebuah hadis, iaitu ada penglibatan makhluk jin di dalam kerja penyebaran virus corona ini. Bila demikian, tentunya dalam tubuh pesakit COVID-19 akan ada makhluk jin yang terlibat. Bahasan di dalam video-video sebelum ini, wujud kemungkinan keberadaan makhluk jin di dalam tubuh pesakit yang berbagai. Kewujudan makhluk itu terrekod di dalam image X-ray dan MRI pesakit-pesakit berkenaan. Ini video-video yang sebelum ni lah yang telah dibincangkan. Ada tadi ditunjukkan kepada 3 video. Jika dilakukan ujian X-ray atau MRI terhadap pesakit COVID-19, berkemungkinan besar akan ada pemunculan bentuk muka misteri atau pelik pada image X-ray atau MRI pesakit COVID-19. Seperti apa yang berlaku pada pesakit-pesakit lain sebelum ini yang telah kita bincangkan sebelum ini lah maksudnya kan. Jika ini berlaku dari bentuk image misteri tersebut, berkemungkinan para pengamal pengobatan Islam dan tradisional akan lebih mudah untuk memberikan bantuan. Seperti mana yang berlaku pada kes pesakit slip disc. Pihak pengamal perubatan tradisional dapat melakukan pengobatan penyembuhan terhadap pesakit tersebut. Dan dalam kes Gloria Hannigan, X-ray itu pembacaan ritual selama 2 bulan setiap malam dapat menyembuhkan Gloria Hannigan yang telah menghidap penyakit kanser tahap 4 dapat sembuh sepenuhnya dan tidak perlu melakukan operasi. Itu dibuktikan dengan pemeriksaan oleh doktor dan melakukan ujian X-ray sehingga doktor pasti bahawa Gloria Hannigan sudah bebas daripada kanser. Jadi kita berharaplah sesuatu yang lebih positif agar wabak ini dapat dibendung sebelum kesannya menjadi lebih parah. Jadi gitulah perbincangan kita untuk kali ini. Jika anda suka akan video ini, sila di like dan di subscribe. Mudah-mudahan menjadi semangat untuk kita membuat video-video yang berikutnya nanti. Sekian untuk video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.